東日本をお越しくださいましてありがとうございます。この電車は外房線通勤快速勝浦駅と東金線直通通勤快速鳴門行きです。次は八丁堀、お出口が右側です。八丁堀の次は新木場に停まります。This is a Sotobon Line Commuter Traffic Service train for Nakuru and a Toganen Line Commuter Traffic Service train for Naruto. The next station is Hatsogori. The doors on the right side will open. The stop after Hatsogori will be
一宮からの各駅に停まります。まもなく新木場、お出口は右側です。新木場の次は蘇我に停まります。The next station is 新木場。The doors on the right side will open. The stop after 新木場 will be 蘇我。通勤快速鳴門行きと通勤快速勝浦行きです。新木場を発車しますと次は蘇我に停まります。蘇我まで途中の駅には止まりません。舞浜や海浜幕張など途中の駅には止まりませんので、お乗り間違いのないように十分ご注意ください。次は蘇我に停まります。この電車は外房線直通通勤快速勝浦行きと東金線直通通勤快速鳴門行きです。次は蘇我です。お客様にお願いいたします。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードの設定の上通話はお控えください。ご協力をお願いします。This is a Sokoban Line commuter rapid service train for Katsura and a Sokoban Line commuter rapid service train for Natsuo. The next station is Soga. ご利用いただきましてありがとうございます。通勤快速鳴門勝浦行きです。次は蘇我に停まります。蘇我には18時49分の到着です。蘇我での通過バスに乗車の順に
75分。着席50、本着20時6分、終点勝浦20時12分の到着です。次は蘇我です。
切り離し後は前4両鳴門行きがシャッター下です。オケ、大網へお急ぎのお客様は前4両をご利用ください。中央線ご利用のお客様は5駅から立山方面、元の電車は竹内電車の立山駅が6番線から53分の発車です。向かい側6番線にお乗り換えください。本千葉千葉方面は2番線から竹内電車の千葉駅が53分の発車